Dunkerque, c'est avant tout un port situé au nord de la France. La ville n'est devenue définitivement française qu'en 1662 sous Louis XIV. Elle fut francisée à la suite d'une ordonnance royale qui imposa peu à peu l'usage du français. Dès le début du XIXe siècle, le port de Dunkerque affiche déjà l'un des carnavals les plus originaux de France. Le carnaval de Dunkerque n'est pas celui de Rio de Janeiro ou Venise, et son carnaval est moins connu, moins médiatique que celui de ces villes de rêve vers lesquelles s'envolent chaque année des charters de spectateurs. La ville souffre, comme l'ensemble de la région nord, à laquelle elle appartient, d'un problème d'image de marque. L'image d'un nord industrieux, gris, morne et triste est souvent trop répandue. Dans l'esprit de beaucoup de Français, le Nord, où ils n'ont jamais mis les pieds, ce sont les corons et Germinal. Pourtant, la réalité est tout autre. Et l'on découvre un pays ouvert, accueillant, et une population chaleureuse, hospitalière et fière de ses traditions. Le temps du carnaval est marqué par l'abolition de tous les interdits. Des hommes se déguisent en femmes et des femmes s'habillent avec des costumes d'hommes, portent de fausses barbes ou des masques d'horreur pour pratiquer l'intrigue, sans être reconnus. C'est une fête démesurée, grandiose, au cours de laquelle tout semble permis. Et cette libération aide à oublier la routine et les difficultés de la vie quotidienne. Le carnaval correspond à une nécessité absolue pour le Dunkerquois, qui l'attend toujours avec impatience, à tel point que même lorsqu'il a quitté sa ville, il y revient régulièrement, chaque année au début du carême, pour faire carnaval et participer lui aussi à cette explosion vitale. Toutes ces festivités du carnaval dunkerquois s'étalent sur une période de 8 à 10 semaines.